Na biblioteca do cole deixei algo pasado. Ten un misterio de olé, parece cousa dun mago. Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor, que se vos van as penas, mellor ca co doutor. Serás un bo lector, serás. Si, señor! Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor. Biblioteca, ti que escondes nos andeis e nas paredes. Teño princesas e condes, tamén bruxas como vedes. Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor, que se vos van as penas, mellor ca co doutor. Serás un bo lector, serás. Si, señor! Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor. Na biblioteca hai maxia nos seus libros agochada. Iredes pola galaxia cun pirata ou cunha fada. Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor, que se vos van as penas, mellor ca co doutor. Serás un bo lector, serás. Si, señor! Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor. Se entrades na biblioteca, entrades no paraíso. Non sexades indecisos, xa van Lucas e Rebeca. Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor, que se vos van as penas, mellor ca co doutor. Serás un bo lector. Serás, si, señor! Vinde, nenos e nenas, vinde, por favor. Muy bien. Gracias.